api neraka. Siapa nang salamat? Wahum ahlus sunnah wal jamaah wassawadul a'zam minal muslimin, yaitu mereka-mereka nang berpegang dengan sunnahnya Nabi dan jamaah sahabat serta ulama-ulama. Wassawadul a'zam minal muslimin, dan disebut juga ahlu sunnah wal jamaah itu adalah apa, golongan nang banyak daripada orang Islam. Jadi ada golongan-golongan nang mereka tersesat dan mereka diponis sebagai golongan nang sesat. Sebanyak 72 golongan nang mereka artinya terjebak di dalam akidah nang salah. Nah, adapun yang dikemukakan Al Habib Abdullah di sini adalah tentang jalannya golongan nang selamat, yaitu nang disebut dengan ahlus sunnah wal jamaah. Kita alhamdulillah mungkinlah dan mudah-mudahan termasuk orang nang ahli sunnah wal jamaah. Kenapa jar ulun kaya itu? Karena kita ni bisa menyambat haja pang, nda ahli sunnah lah, tetapi kebanyakannya kita kulir menggawi nang sunnah, padahal sambatannya ahli sunnah, ujar nih golongan kita. Tapi kenapa kita kada taamalakan sunnah tadi? Kan mintu ujar guru, nang ngaran ahli sunnah tu urang nang katuju manggawi nang sunnah. Amin tah. Lah, iya kah? Nah, tetapi kenapa? Nah, berarti belum lagi sampurna kalau kita disebut dengan ahli sunnah. Ngarannya haja ahli sunnah, tapi kita kada taamalakan. Termasuk napa? Membaca Al-Quran, sunnah kada. Tapi banyak nang kada tabaca. Mulai Al-Quran nang bahari sampai nang paling bagus diisi atau kada tabaca jua. Padahal intinya nang ngaran Al-Quran tu kayapapun, ya kah? Mau dia puga atau nang dulu, nang iyanya beisian misalnya, nang iyanya tabaca, bukan jadi napa, jadi jimat di rumah untuk mengusir setan, tapi kada tabaca. Nah, jadi nang iyanya tah. Maka oleh sebab itu ujar Nabi pulang, kalaunya kita membaca Al-Quran, handaklah bertajwid. Kenapa disuruh kaya itu? Karena man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Siapa nang membaca Al-Quran tanpa dengan tajwidnya, mengenal makharijul hurufnya, cara-cara membacanya, maka akan menjadi dosa. Nah, wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun. Artinya, belajar akan ilmu tentang membaca Al-Quran hukumnya wajib, membaca Al-Qurannya adalah sunnah. Jadi belajar itu penting jua. Baca Al-Quran penting, belajarnya pun penting supaya huruf-hurufnya pas kana mintu. Karena pabilanya luput, maka maknanya salah. Jadi penting banar nang ngaran Al-Quran nih. Kita alhamdulillah katuju membaca Al-Quran, dah, tapi tetap belajar tadi tata cara membacanya. Jangan tasalah, jangan nang ha dibaca ha, tasalah kena maknanya, ya kah? Nah, oleh sebab itu wajib belajar tentang ilmu Al-Qur'annya. Jadi membaca Quran tu hukumnya sunnah, tetapi belajarnya supaya bujur nang dibaca ini nah, itu hukumnya wajib. Nah, minta. Jadi nang ngaran ahlus sunnah ngintu nang mamakai akan sunnah. Kita ni bisa manyambat dulu tadi, ya kah? Ya, kemungkinan besar ulun pun balum bujur lagi nang ngaran ahli sunnah. Pian misalnya ditakuni urang, pian ni ahli sunnah wal jamaah, iih ja pian, ya kah? Tapi pada kenyataannya kemungkinan balum lagi, tamasuk ulun nih, ya kah? Manggawi sunnah kulir. Maka nang sunnah ngini jua ai nang kawa maninggiakan derajat seseorang di sisi Allah. Adapun nang wajib, tikas wajib haja dan kada kawa ditatambahi. Nah, nang sunnah nginilah nang mambedaakan derajat seseorang di sisi Allah daripada nang lainnya. Lalu kita Nabi memperbanyak nang sunnah tadi. Nabi itu katuju sumbahyang sunnah, ya kah, puasa sunnah. Apalagi amalan di bulan Dzulhijjah itu nang ditekankan adalah puasa. Kada kawa di awal, di pertengahan, di pertengahan ja. Di mana? Di tanggal 8 hari tarawiyah, kada kawa jua di Arafahnya. Ini pahalanya yaitu sama ia berpuasa 1 tahun lamanya. 1 hari puasa di bulan Dzulhijjah maimbangi sama puasa setahunan. Kalau kita bicara sunnah banyak. Cuman kita ngini, ya, kita akui, kita belum bujur banar lagi. Contohnya kita baudu nih lah. Kita baudu nih, kan sunnah Nabi sebelum berwudu baca bismillah, kemudian membasuh kedua tangan, sunnah Nabi itu. Berkumur-kumur, memasukkan air ke dalam hidung, membasuh kepala, kemudian telinga dan kaki, baru berwudu. Kenapa jadi kada kawa tagawi? Karena kita handak lakas. Mengakunya kita ahli sunnah. Tapi pada kenyataannya belum lagi. Nah, ini nang nyata, nang nyaman hari-hari haja tah. Iya kah? Makannya kada ingat babismillah. Mangaku ahli sunnah. Iya kah? Masuk ka WC ja batis kanan, mangaku ahli sunnah. Artinya belum bujur lagi. Nah, nang di situ nang kita istighfar minta ampun lawan Allah nih. Tapi jar guru nang nyata aja nih. Kanapa jadi kita kada tagawi nang sunnah-sunnah tadi? Contohnya sebelum berwudu nih, nang nyata aja di sini kita nih banyak beisi dosa. Lalu dosa ngini nang manutupi kita handak manggawi nang sunnah. Lalu kada kawa. Maka apabila urang katuju manggawi nang sunnah kan mintu, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni," ujar Nabi. Umpati aku, ikuti aku. Apabila ikam maumpati sunnahnya aku, dua nang didapat. Pertama, Allah mencintai, nang kedua, Allah maampuni dosa-dosanya. Ahlu sunnah wal jamaah. Jadi ambilan orang ahlu sunnah wal jamaah selain Al-Quran dan hadis, kemudian qiyas dan ijma ulama. Ini empat ini apa sumber dasar hukum nang diambil ulama-ulama kita. Jadi bukan hanya sekedar hadis dan Al-Quran kada, tetapi kepada qiyas mengqiyas dan ijma'nya para ulama tadi. Di antaranya kenapa? Karena ulama itu sebagai warisnya Nabi. Nah, Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Malam ini tanggal 2 Dzul Hijjah, bertepatan dengan haulnya, yaitu Syekh Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Kita ambil barakah sedikit lah. Tanggal 2 Dzul Hijjah. Nah, itu tuh haulnya Syekh Samman. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu, Syekh Samman. Tabiat kebiasaan sidin nang dikatujui sidin, yaitu kasih sayang kepada orang yang talibul ilmi. Sidin katuju, senang melihat para-para penuntut ilmu. Jadi modal pertama dulu tuh lah, kalau kita handak beisian anak nang artinya inya menjadi orang nang alim atau inya menjadi orang nang baik, maka abah mamanya dahulu katuju lawan orang alim. Apabila lahir anak, ya kah, dibawa lawan orang alim, orang bahari, minta ludahiakan, minta doaakan, minta ngaran, han. Wahini sudah beda sudah. Kada lagi nang kaya itu. Wahini abah mamanya saurang nang maludahiakan. Ngarannya apa? Ngarannya inya saurang mamilih. Ngalih, anak ulun ni cucuknya siapa ngarannya, ulun tasarah pian haja. Nah, dada nang kaya itu. Parai. Nang adanya maulah saurang, maka panjang pulang. Batasmiah, lu tapun-tapun talai gurunya. Gurunya tuha pulang nang mantasmiahi. Kapapanjangan. Ngaran urang wahini. Urang bahari handap-handap haja. Jadi lamunnya handap tu kan ngaran nyaman kena baulah paspor. Ini kapapanjangan kaya apa? Sampai ka Gambut situ ngaran. Jadi peranan orang tua penting. Karena apa? Karena Syekh Saman Al-Madani ini memang sidin katujunya lawan ilmu. Bahkan jelas urang tuh katuju lawan urang alim anaknya, jaka abahnya kah, kena anaknya pasti ada nang manjangkit kena. Tu memang sudah kaya itu kisahnya sudah. Pasti, ya kah? Maka apabilanya abahnya katuju, ya kah? Nah, ini mendatangkan keberkahan di dalam hidupnya tadi. Rumah tangganya rami karena katuju lawan ilmu. Cari, ujar Nabi, ilmu tu sampai ka mana, walau nyawa tulak ke negeri Cina. Ya kah? Tu kinayah. Artinya, nang ngaran ilmu tu di mana kah, di mana kah? Ambil barakah ilmu tadi. Dan sidin cinta dan kasih kepada orang yang alim dan orang yang soleh. Modal jua nih, cinta kepada orang alim dan kepada orang nang soleh. Itu pang tu di antara harapan kita nih lah, lawan zuriat kita nih, anak-anak kita. Kenapa dididik agama? Supaya tahu inya kena, ya kah, lawan ilmu, supaya tahu kena menghormati orang alim, lalu dibawa inya, ya kah? Han, mintu tu harapan kuitan nih. Dan lagi tabiatnya Syekh Saman Al-Manadi radhiyallahu an, pada ketika kecilnya, waktu sidin masih lagi halus sampai menjadi seorang guru, maka sidin adalah selalu memuliakan ibu bapanya. Nang diutamakan sidin kuitan sidin. Nah, perlu diketahui dahulu ya kalo lah. Apabila seorang perempuan dia nikah dengan seorang laki-laki, maka kewajiban abah mamanya telah berpindah kepada seorang suami tadi. Dan inya wajib taat lawan suaminya. Kaya itu tuh kisahnya. Lah. Nah, kemudian menurut riwayat di zaman Nabi ada seorang perempuan nang ketika itu sahabat suaminya ini, suami si bini-bini ini kan sahabat Nabi, umpat berperang. Tulak. Lalu datang utusan daripada mamanya si bini-bini tadi, bahwasanya kami menyampaikan berita kurang menyamankan lawan ikam, bahwasanya mama ikam sakit keras. Apa jawaban si bini-bini ini? Minta maaf, minta halal, laki ulun balum datang berperang. Karena pesan laki ulun, jangan ke mana-mana setelah yang lewat ini. Artinya jangan keluar rumah, jangan bajajalanan kecuali unda datang, ujar nang laki tadi. Bulik ai tadi, bulik, sampaiakan pada inya kada kawa mailangi karena lakinya balum datang. Datang pulang laporan bahwasanya mama pian sudah, artinya stadium 4. Ihnya tinggal mampus aja lagi. Padahakan bahwasanya ulun kada kawa mailangi mama karena pesan laki ulun, kaya itu tu pang sudah, pian tahu ja. Bulik ai, sampaiakan. Nah, datang nang katiga, bahwasanya kami mengkhabarkan berita duka mama pian meninggal dunia. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Tapi aku kada kawa karena laki ulun balum datang lagi. Ini kira-kira mun zaman kita kaya ini kira ada nang maamalakan lah yo. Kira-kira nih. Kadada. Bibinian wahininya Lakinya adanya tulaknya. Tapi kada di masigit nih pang. Laki ada itu tulak. Apalagi kada ada lalu. Nah, gara-gara inya tadi lakinya aja, pada mamanya kan, kan mintu kada tadi pembicaraannya. Apabila sudah bahasa kasar tuh bini itu sudah ditukari sudah, ya ampun laki, dan laki inilah nang berhak maizinkan dan sebagainya. Gara-gara ngintu tadi, gara-gara inya kada mandatangi kita, maka si mamanya itu dapat keampunan dari Allah dan masuk ke dalam syurga. Karena beisi anak nang menjaga tadi solihahnya. Nah, minta. Tapi kalau kita nih ya kalau sama-sama mengerti ai. Artinya walaupun sudah ditukari, tetaplah artinya diberikan haknya, kasihan kuitannya, minta tadi. Nah, ridhallah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Jadi urang wali itu anu sudah sempurna inya, inya kada lagi bahual lawan kuitan, dada kisah lagi. Da kita tahual lah napa-napakah. Nah, dan bahwasanya tiadalah ia tidur pada kutika malam hari Syekh Saman nih, melainkan sedikit jua, kada lawas guring jua, karena mata ada haknya, ya kah? Awak kita ada haknya untuk dibawa istirahat. Jangan di full. Full tuh aja kita kada beristirahatan, lalu kina mauk otak, ya kah? Awak panas kada beguguringan, lalu ai kina, ya kah? Ini gara-gara baamalan pang aja. Sebenarnya bukan kayak itu, karena inya kada menggunakan waktu istirahat tadi. Akibatnya apa? Akibatnya mendatangkan penyakit, lalu kada kawa lagi baibadat. Nah, ini nang diuntingnya syaitan nih. Nyawa aja syaitan baibadat aja nyawa lah. Kada usah bawa makanan nyawa. Nyawa kina langsung jadi malaikat, ujar. Mana ada manusia jadi malaikat? Nah, tipu dayanya ngini nang kita mana tahu, ya kah? Dan apabila sidin dibari bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak guring, maka keluh kesahlah seperti orang nang sakit. Nah, jadi kita nih, ya kah, kisah sidin mulai lagi halus saja sudah lain kita, kita beda. Kada kawa nangar urang jadi wali itu sudah cetakannya sudah. Bapang kita nih, nah, kita nih harus baisi modal cinta lawan orang soleh. Lamun seorang kada jadi wali, kada jadi orang alim, kada jadi orang soleh, cinta barang. Modal utama tuh cinta. Jadi kakanakan tuh life, life aja salah. Love, ya kah? Nah, lamun kada ada love kayak apa? Nya love tuh nang penting. Al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang kaina pasti dikumpulkan beserta orang nang disayanginya. Perlu pian ketahui. Dan ulun mengharap kita jangan umpat-umpatan. Nah, bila ada ulama ataupun guru nang menyambat misalnya Syekh Saman itu bukan habaib, jangan diumpati. Kita tetap berkeyakinan sebagaimana abah guru kita sekumpul, bahwasanya Syekh Saman itu seorang sayyid, seorang habaib dari bangsa Al-Hasani. Biar aja sidin tekan di situ. Dan adalah radhiyallahu anhu itu membanyakkan puasa sunnah, apalagi di bulan Zulhijjah tadi, sama puasa setahun, sehari dibalas puasa setahun. Maka yang segala tersebut itu tadi, tamasuk sidin tu bangun waktu sahur. Ada kita malayur. Tetap sidin bangun sahur, kita malayur, hurnya sama. Ya kah? Kemudian sidin sumbahyang subuh, bawirid, sumbahyang isyraq, sumbahyang sunat duha pulang. Mulai lagi halus ini digawi, kayapa kada sugih? Ada kita umur berapa sudah hanyar aja tahu. Ya untung jua pang ya kalo lah, barang aja. Ada jua tuh tanda melawan. Jadi nang ngaran aku ni alhamdulillah dijadikan Allah sebagai walinya waktu di dalam parut umaku dan aku dijaga Allah. Modal tadi lah, modal utama adalah yaitu cinta kepada orang soleh. Nah, ini penting banar itu. Penting banar. Ya kan, supaya anak kita, ya kan, tahu jua inya. Makanya dibawa napa ke makam-makam orang soleh, orang wali, supaya inya manurut jua lawan kita. Kan mintu kalu lah. Dan hal ehwal ini yaitu waktu sidin masih lagi halus, sebelum sidin balik. Adalah kakanak kaya ini, dah ngalih. 1001 orang-orang pilihan haja. Nah, dan apabila beliau melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang bagus dan memakai atau memakai pakaian yang ditegah oleh hukum syariat, maka ujar sidin, tiadalah suka Tuhan kita kepada orang-orang yang bersuka-suka di dalam dunia. Ya kah? Ini pian tu lah, pun maaf lah, beisi bini misalnya, sudah patuh sudah inya mulai belum kawin nih, kamana-mana inya kada bakarudung, nang dipakainya you can see, pian kada keba apa-apa lagi, karena pian sudah ada hub di situ, sudah ada love. Kawa lah pian managur, ngalih. Sedangkan itu kan adalah termasuk nang ditegah oleh syariat. Maka bibinian wahini bisa banar menjawab. Ujar laki sabuting, inya tiga jawabannya. Cuma di sini kadada. Barang ai di mana kah. Jadi nang laki ni baranainya kada kawa baapa-apa lagi. Sedangkan nang batanggung bajawab adalah nang laki. Kamana kina bini ikam kena, neraka atau surga, nang laki nang menentuakan. Apabila nang laki sami mawan podo ai, kadada kisah ai. Kalau pang marasa ngalih, marasa cemburu nih, artinya bini ini kenapa jadi kaini, baju you can see, ya kalu lah, salawar, ya Allah, salawar bupati. Tahu lah salawar bupati? Nah, buka paha tinggi-tinggi. Kayapa? Sedangkan inya sudah hub, managur kada kawa. Ini Syekh Saman. Bahwasanya Allah Ta'ala tidak suka kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia sini. Saapa ada manutupi aurat tu berapa tahun ada hidup ni di dunia, ya kah? Tapi nyaman. Kainanya tu nah nyaman, ya kah? Kanapa kita maanggap biasa haja ya? Karena cahaya ilmu kadada. Cahaya ilmu dan cahaya hidayah kadada, taufik kadada. Tahu ai hukumnya, tapi asa biasa haja. Kada bulih membuka aurat, tahu ai hukumnya, tapi kanapa? Mabni ala dhon, artinya kaka itu ja. Kanapa? Karena taufik Allah Ta'ala kadada. Maka katuju banar pulang nang supaya katahuan lalakian nih. Ya kah? Supaya katahuan banar mulai jauh tu anu model susu tu ganal. Cuma di sini kadada, ya kah? Ini di masigit pang. Katuju banar, napa garang? Lamun handak manampaiakan tu lawan laki pian jua haja situ, napa kah? Han, rasa malu tu sudah dicabut Allah, tanda akhir zaman. Maka nang jadi tanda tu kita, misalnya bini kita, bah, celaka lalu. Tanda akhir zaman. Saapa ada hidup ni manahani, ya kah? Mun sampai ka rumah tu berapa kah dibuka lagi cerai? Ngalih leh, inya maamalakan tu mangalih pang. Dan adalah Tuan Syekh Muhammad Saman itu selalu dalam zikrullah siang dan malam. Sidin katuju bazikir, katuju bawirid. Ada kita katuju mangurumpi, manguyai urang. Tu kita kah? Sidin katuju babacaan. Guring tu ya tu maigau jua. Saking katujunya bapandir. Nah, dan di antara wasiat Tuan Muhammad Syekh Saman Al-Madani adalah, barang siapa membaca Allahummaghfir ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad, empat kali berturut-turut sesudah sumbahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Nah, ini. Maka ujar sidin, tiada naiklah pangkatku di sisi Allah kecuali dengan sebab aku maamalakan mulazamah akan ini bacaan setiap sumbahyang, imbah sumbahyang subuh empat kali, tanpa disertai dengan, diselangi dengan perkataan dunia. Dan di antara wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman, seyogianya kamu membanyakkan suhbatul fuqara wal masakin wa mulazamatahum. Hendaklah kalian bersama-sama dengan mereka dalam segala hal. Ya kah? Bakumpul lawan orang fakir, orang miskin, ya kah? Dan mulazamah beserta mereka, karena yang demikian itu menambah akan zuhud, yakni benci akan pekerjaan dunia. Nang fakir bujur-bujur nih, ya kah? Nang miskin bujur-bujur, inya hidupnya sederhana, hidupnya kada mewah, tapi inya ibadat kawa. Nah, ngintu nang dikawani. Ya kah? Karena apabila bakawan inya, kita batambah zuhud, batambah handak manambah amal. Nah, lamunnya bakawan nang urang baduit, nah, kada kawa sudah kita. Inya kada katuju baibadat, bararamian, ya kah? Ah, itu pang sudah. Tapi lawan orang nang fakir dan miskin, nang inya katuju baibadat jua pang pulang han, pulang tu lah. Nah, itu mawariskan pertama zuhud, nang kedua mempusakakan sifat qanaah, yakni merasa cukup dengan nang dikurniai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pertama, kalau kita bergaul dengan orang nang fakir dan miskin, nang inya paibadat, pertama pusaka nang didapat ada sifat zuhud, nang kedua sifat qanaah, ridha bil yasir, senang dengan nang sedikit tadi. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu, yaitu adalah yang dikhabarkan oleh seorang laki-laki yang soleh lagi zahid, Maulana Syekh Idris At-Takali, ketika aku hendak berlayar dari negeri Swiss untuk pergi haji ke Baitullahil Haram dan ziarah ke kubur Rasulullah dengan melalui laut. Jadi kalau orang bahari bahaji tu mulai laut, jalan bakapal, jaka 6 bulan hanyar sampai, itu kah? Jar habar lah. Jadi alhamdulillah, kalau abah mama ulun sampat bakapal tuh bahari, ya kah? Sampai baranak. Nah, gitu. Tiba-tiba kapalku terdampar di atas karang hampir pecah. Maka aku menyeru tiga kali, "Ya Saman, ya Saman, ya Saman." Maka dengan berkat Tuan Syekh Saman, turunlah kapalku dari atas karang itu. Padahal tiada ada seorang pun yang mengetahui yang demikian itu. Jadi orang mangiau Saman, ya Saman. Kada ya Allah, kada. Ya Allah aja. Ya Allah. Aturannya mintu kalo lah. Nah, kanapa jadi ya Saman? Nama Allah Ta'ala kadada Saman ngarannya. Buka aja pian 99 kadada. Ya kah? Kenapa? Nah, kita meminta tolongnya lawan Allah Ta'ala jua, tapi melewat urang nang parak lawan Allah. Tapi urang nang kada mangarti, syirik janya. Sidin pang mangiau bica. Oh, bica aja. Sama itu jua, syirik jua berarti. Ini ngarannya tawasul ngarannya. Kita berdoa di kubur orang-orang saleh, bukan meminta dengan kuburan, itu nyata aja haram, kada boleh. Meminta, berdoa di tempat orang saleh situ tadi, nang sidin kena menyampaiakan lawan Allah, karena sidin lebih dekat, lebih parak lawan Allah. Itu kisahnya. Jadi kita nih jaka ibarat untuk melapor dengan aja ibarat, apa namanya, gubernur tuh apa ngarannya, anu, asisten sidin, asisten sidin nang parak. Kaitu mas, misalnya, maka maksudnya tuh. Nah, ini yang disebut dengan wasilah. Kada ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tapi ya Saman, ya Saman, ya Saman. Nah, ya kah? Maka alhamdulillah, ujar sidin, dengan berkat Tuan Syekh Muhammad Saman turunlah kapalku dari atas karang, padahal tidak ada seorang pun yang mengetahui yang demikian itu. Lalu aku mengucap alhamdulillah. Nah, ucapan sidin pun alhamdulillah, bukan alham seman, kada. Ini perantara ngarannya, ini urang kada mangarti ngalih. Ya kah? Harus sirik haja. Ya, sedikit sirik, sedikit sirik. Umanya aja ulahkan kopi pang, nah iya tak. Umanya bemasak jah, iya tak. Tawasul jua ngarannya. Cuman iya pangarasan tadi. Ngalih ai. Lalu ujar sidin, aku datang ke negeri Madinah. Sampai inilah. Jadi tadi tulak bakapal, di pertengahan jalan handak bahaji nih. Lalu kapal ni handak pecah. Lalu aku bakiau ai seman, nah, lalu kapalku selamat. Maka sampai ke Madinah, duduk di langgar Tuan Syekh Muhammad Saman beberapa lama. Kemudian ketika aku handak ke Makkatul Musyarrafah, aku menghadap. Lalu manakala handak ke Makkah, lalu di sini aku handak bertamu lawan Syekh Saman nih. Lalu aku kabarkan akan dia. Nah, ujar sidin, "Wahai tuanku, di dalam negeriku itu nah ada seorang raja nang sangat zalim. Lalu inya katuju banar mamaksa maambil harta. Adakah kira-kira anu nama Allah tuh nang manjur nih supaya si raja ngini inya kada wani?" Nah, ya kah? "Supaya inya kada menzalim kami." Nah, ujar Syekh Saman, anu, "Sambat ja ngaranku tiga kali." Jadi ujar nang ini tadi, "Aku ulangi pulang kalu Syekh Saman kada mendangar nih. Ada raja zalim, kini, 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 kira-kira adakah amalan nang supaya raja nang zalim ni kada wani lawan kami?" Ujar Syekh Saman, "Sambat ngaran unda." Kira-kira sidin kada mendangar pinanya aja pandirku ngini. Ulangi sampai tiga kali. Ujar Syekh Saman, "Anu, sambatnya ngaran aku." Sampai tiga kali. Nah, maka diketahuilah khatar hatiku dan dikatanya. Lalu ujar Syekh Saman, "Ikam kada ingatkah waktu kapal ikam tu nah terdampar, handak pecah pulang, lalu ikam menyebut ya Saman, ya Saman tiga kali, maka lepas daripada anu ikam, daripada kapal ikam, daripada kepecahan. Ingatlah ikam, coba ingatakan dulu." "Hiih lah," aja. Hananya sadar. Nah, imbah tahu kaitu maka siapa si Syekh Maulana Idris At-Takali tadi, lalu sidin mencium kedua tapak kakinya, serta aku berkata, "Wahai tuanku, cukuplah pengajaranku itu kepada hamba." Nah, cukup jar sidin. Nah, tahu artinya Syekh Saman nih. Padahal Syekh Saman kada tahu orangnya mana. Nah, kan kada tahu, kalau kada bapadah, sidin kada bekisah. Nang ngaran orang wali itu sudah tahu ai sidinnya kah. Siapa nang memberi tahu? Allah Ta'ala nang memberi tahu. Dan lagi setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman itu, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajuhlah hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala serta kita baca tawasul, maka dengan berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Saman segera kabulnya dan mujarrab. Syahdan adalah Tuan Syekh Muhammad Saman itu dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah di dalam negeri Madinah Rasul dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 Hijriah, hari Arba, tanggal 2 Dzul Hijjah. Isuk hari apa? Nah, pas kada lah. Tanggal 2 Dzul Hijjah. Nah, isuk haulnya ya malam ini ya kah. Nah, mudahan kita barataan dapat barakah daripada haul Syekh Saman, dosa-dosa kita diampunkan Allah, dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulakan Allah dan mendapat syafaat sidin. Amin, amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyat ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.